Yawqghaq yawqnavluf-anr jawr-eu gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqzaq yawqghaq yawqnavluf-anr, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer dawqcawq puq ma. Aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf khoertav Miqyaer jawrgar nae oe-euq laqkhaq caer nuisar of-eu jeq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Iqnan khawf muiq-eu aryamq muiq-eu arnan tiqnan Miqyaer aqduimaf-anr bifnaeq laf-eu baqda mirnae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu duidui ma. Iqnan Miqyaer aqduimaf-anr hawteq hawpir-eu baqdanae, iqnan keuvni aqduimaf yadaef yajawr keuv-eu jeq pyeuf-eu ma. Teumirnae, aqduimaf yawqghaq yawqnavluf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu taqngae lawq. Miqyaer guiqlanq-anr yawkhav khav-aer jaceuq jaceuq-aer, aqduimaf Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shirni yawdaef daef kar-eu. Aqyuif aqnyir deuq-eu dzeur yaf-euq arjaw nyiq jaw lafkhoer khawfni aqduimaf Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu garkawv-anr tafler-awr nae, garkawv nyiq kawv byanni aqduimaf tiqkawv lof-aer sharnoeq sharsawr nae dzawgeuf yaf-euq ma. Aqgeu jeq nga laer nar, yawbae tiqkawv-aq, Miqyaer aqduimaf-anr arnavni gaq-eu nga laer aer-eu garkawv-anr tafler-eu mae. Nar nyiq kawv tiqkawv nar, Miqyaer ghoer-eu gaq-eu jeq heu-anr aqduimaf siqduq ma lor. Miqyaer ghoer-eu gaq-eu heu-anr aqduimaf jancoer ma lor laer aer-eu garkawv deuq aqduimaf tiqkawv lof-aer sharnoeq sharsawr-awr nae ghaq yurgeuf yaf-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir tiqpav na deuq lawnmr-aq hawdzeur-eu dur. Aerkhawf tiqpav na deuq-aq, maqya haw-euq nar khawfni Facebook hawr-eu YouTube heu lafkhoer aqyuif aqnyir deuq par hawkhof ler nya mae de. Aqkaq Radio laer pov nar mawrlar mae. Facebook hawr-eu YouTube lafkhoer ngaq nae maeq-eu taef-aer maqngeur. Saqlaq saqma nuideuq nae maeq-eu khawfni dawv-anr taq-euq ma. Khoeruqtaf dawqcar deuq-aer dawv-anr taq-euq ma. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq urler-awr nae, pov-awr nae, haw-awr nae ghaq yurgeuf nya mae de. Aqyuif aqnyir deuq YouTube lafkhoer maqaer, Facebook lafkhoer maqaer hawler ngae tiqjawr, saqlaq saqma ghawqmya ghaq nae maeq-eu Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr ya narhaq ngae ghaq zalar nar, lafma toeqnaeq laf-awr nae aqcawq-anr khawfni bisiq bimawr nyani gharduq cae janrnaeq laf de. Guiqlanq huiqma. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gharduq Jarlif ardeuv-aq, Yorhaq 3 yawhuiq 13 yawzaq 34 hawr-eu 35 lafkhoer anr-eu Jarlif ardeuv pyeuf-eu mae. Nymr ngar gui ma. Nymq-mr ngar nawmaf-anr zanrdawq khofdawq yawshuif bif yaf-euq ma. Tiq ghaq tirghaq gaq-awq. Ngar nawmaf-anr gaq gar durni, nawmaf tiq ghaq tirghaq yagaq mae. Nawmaf tiq ghaq tirghaq gaq-eu jeq-anr nar, nawmaf ngaq-euq zaqlanr ngar laer tsawrhaq dawqtawvluf siqnya taef-a. Heu-aq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq pyeuf-eu mae. Kharya gaq-eu aqyuif aqnyir yawqghaq na khoertav Miqyaer jawrgar nae oe-euq laqkhaq caer nuisar of-eu jeq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf Jarlif lafkhoer haw-eu ngae tiqjawr, tiq ghaq tirghaq gaq-awq laer Jarlif lafkhoer aqduimaf-anr dawq biftaq-euq mae. Aerkhawfni aqduimaf mr gar haw ngae tiqjawr, tiq ghaq tirghaq gaq laer aer-eu khoer-aq, yawawq maqngeur-a arlawq, yawshaq mae. Aqjeq mirnae nar, tiqpov-aq nav aqdui tsawrhaqzaq jir yawqghaq yawqnavluf gaqnanr paq-aer maqghae-eu mirnae, tiq ghaq nav gaqnanr paq-aer ghae, tiq ghaq nav gaqnanr paq-aer maqghae laer, tiq ghaq nav yawr doer laer, tiq ghaq nav maeq-a khawf maqhaw nanr laer heulof ghae-eu baqdanae, arlawq, Jarlif lafkhoer aertaq-euq tiq ghaq tirghaq gaq-awq laer aer-eu heu hmq, aqduimaf mr-eu gharduq yawshaq tiqjeq mir-a. Arlawq, aqduimaf mr-eu gharduq yawshaq tiqjeq mir-a. Heulof-aer taef-aer maqngeur, iqnan aqduimaf Kalizaq armaf armur lafkhoer ghae, tiq ghaq tirghaq gaq-awq laer ngae tiqjawr, yawshaq jeq pyeuf-eu mae. Tiqpov-aq nav, uqduq tanqnymr lafkhoer jawr ngae, arlawq, tiq ghaq tirghaq lafcaf caf-awr tiq ghaq tirghaq dawqcawq puq-eu maqaer, tiq ghaq tirghaq, arlawq, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu cardawq deuq car ngae maqaer, heulof ghae aryamq lafkhoer khawfni aqduimaf Kalizaq armaf armur lafkhoer ghae tiq ghaq tirghaq gaq-awq laer aer khawfni, tiqpov-aq nav, tiq ghaq tirghaq byae-awq laer aer gar durni, arlawq, tiq ghaq tirghaq maeqpyawq maqhaw nanr, tiq ghaq tirghaq maqngaeq cawq mawf laer ghoer-eu gaq-eu jeq maqanr-eu lof-aer ghaenya mir-a. Aerkhawf, aqduimaf tiq ghaq tirghaq gaq-awq laer aer-eu heu-aq, huiqdui dui-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, dzeur yaf-euq nyiq jawr lafkhoer-aq, aqduimaf Miqyaer aqduimaf-anr arnavni gaq-eu nga laer aqduimaf sharnoeq sharsawr yaf-euq ma. Khoeruqtaf, Miqyaer aqduimaf-anr gaq-eu jeq heu tiqjeq nae maq lavghawq nya laer aqduimaf siqduq taq-eu jeq loq mae laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae aqduimaf ghaq yurgeuf yaf-euq lof-aer, heu jawr lafkhoer-aq, tiq ghaq tirghaq gaq-awq laer aer-eu garkawv uqdzan-anr aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawgeuf kar-eu. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae tiq ghaq tirghaq gaq-awq laer aer nar, Miqyaer nae aqduimaf-anr dawq biftaq-eu jeq pyeuf-eu mae. 1 Yorhaq sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 11 lafkhoer lof-aer taq-euq, ardanq bae ngae nae nawmaf yagaq taq-euq guiqlanq dawq-aq, aqdui tiq ghaq tirghaq yagaq mae laer aer-eu khoerdawq mae jeq. Heu-aq Miqyaer nae aqduimaf-anr dawq biftaq-euq mae. Tiq ghaq tirghaq yagaq mae laer aertaq-euq dawq mae. Khoeruqtaf, 1 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 13 yawzaq 3 lafkhoer lof-aer paraer taq-euq, Ngar kharjav-eu jeq aqcawq-anr bijir-awr, ngaq-euq ghawrmawr-anr miqdzaq bipuiv dzaegar keuvni lawrnaeq peuq khawf, ghoer-eu gaq-eu jeq maqanr nar, ngaq-euq gharduq tiqjeq gardanr maqtsoeq-a, tiqjeq gardanr maqtsoeq-a laer aertaq-euq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, Miqyaer aqduimaf-anr biftaq-euq dawq khoer-aq, tiqghaq tirghaq gaq-awq laer aertaq-euq jeq pyeuf mae. Khoeruqtaf, awqshoe guidzeur yaf-euq 1 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 13 yawzaq 3 lafkhoer aertaq-euq, aqduimaf muiq-eu jeq arnavni mr-eu khawfni, arnavni muiq-eu gardeuq aqduimaf mr-eu khawf, aqcawq-euq gharduq arnavni cawba-eu khawfni, ghoer-eu gaq-eu jeq maqanr nar, tiqjeq gardanr maqtsoeq-a laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq, uqshoe ardanqbae ngae aer-eu lof-aer, aqduimaf tiqghaq tirghaq gaq-awq laer aer-eu heu-aq, yawshaq-eu mae. Yawshaq-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer nae aqduimaf-anr biftaq-euq dawq mae. Aqduimaf yamr-eu jeq, yamr-eu gardeuq pyeuf-eu mae. Khoertaef-aer maqngeur, Sanqpaq Yeqsur khawfni dawq biftaq-euq mae. Maqtaeq sanqbof yawhuiq 22 yawzaq 37-anr nae 39 lafkhoer heulof-aer paraer taq-euq mae. Yeqsur aer-eu, Nawq-euq nuima dawqtawvluf, nawq-euq saflar dawqtawvluf, nawq-euq nuinoeq nuidur dawqtawvluf, nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq. Dawq heudawq-aq, aqcawq navmaqtser huiqdzaeq-eu zanrdawq khofdawq yawbae dawq mae. Aqcawq navmaqtser huiq-eu nyiq dawq tiqdawq-aq, yawqhar yawqha gaq-eu lof-aer yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq. Nyiq jeq, aqyuif aqnyir deuq siqnya taef-a lawq. Yagaq haw deuq nar khawfni siqnya taq dur. Yawbae-aq, Miqyaer-anr gaq-awq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yawqhar yawqha gaq-eu lof-aer yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf Kalizaq deuq, Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq deuq, Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr pyeuf-eu deuq, aqduimaf Miqyaer-anr yagaq mae. Khoeruqtaf, aqduimaf yawqhar yawqha gaq-eu lof-aer yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq deuq-anr yagaq mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae aqduimaf yawdaef daef ngae tiqjawr, aqduimaf sharnoeq-eu maqaer, aqduimaf mr-eu shar-eu maqaer, aqduimaf ngaeq-eu tmr-eu maqaer, yawqjeq yawqnavluf ghoer-eu gaq-eu lafkhoer nae yabi dovlar mae. Miqyaer-anr gaq-eu hawr-eu aqduimaf tsawrhaq yawkaq gaq-eu, aqduimaf dawqpae jawr-eu tsawrhaq deuq-anr gaq-eu, aqduimaf-anr muiqnaeq laf-eu tsawrhaq deuq-anr gaq-eu taef-aer maqngeur. Aqduimaf-anr byae-eu tsawrhaq deuq-anr khawfni yagaq mae. Aqduimaf-anr byae-eu tsawrhaq deuq-anr khawfni yagaq mae. Aqjeq baqda mirnae ghoer-eu gaq-eu jeq heu aryaer huiqdui dui nga. Aqjeq mirnae aryaer huiqdui dui-eu nga laer aernar, uqshoe ba geudzeur yaf-euq Jarlif, Yorhaq sanqbof yawhuiq 13 yawzaq 34 hawr-eu 35 lafkhoer haw ngae tiqjawr aryaer huiqdui dui-eu mae. Yawzaq 34 lafkhoer heulof-aer taq-euq, Ngar nawmaf-anr gaq gar durni, nawmaf tiqghaq tirghaq yagaq mae. Aqyuif aqnyir deuq, dzeur yaf-euq nyiq jawr lafkhoer Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr arnavni gaq-eu garkawv aqduimaf ja sawr taq-euq lof-aer, yagaq taq-euq lof-aer, hae iqnan-aq, heugar Jarlif heu tsanr lafkhoer taq-euq, Ngar nawmaf-anr gaq gar durni, nawmaf tiqghaq tirghaq yagaq mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, aqduimaf iqbaxzaq pyeufluf-eu khawfni, aqduimaf-anr gaq-eu mae. Aqduimaf-anr gaq-eu baqdanae aqyawf lafyaf khoertav aqduimaf-euq gharduq kamq shir-euq mae. Sanqpaq Yeqsur gaq-eu lof-aer, aqduimaf khawfni tiqghaq tirghaq gaq-awq laer Jarlif heu tsanr lafkhoer aqduimaf-anr maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Hawr-eu 35 lafkhoer haw ngae tiqjawr heulof-aer paraer taq-euq mae. Aqduimaf tiqghaq tirghaq gaq nar, aqjox-aer pyeuflar nga laer 35 lafkhoer aertaq-euq, Nawmaf tiqghaq tirghaq gaq-eu jeq-anr nar jeq, nawmaf ngaq-euq zaqlanr nga laer tsawrhaq dawqtawvluf siqnya taef-a. Aqduimaf Miqyaer-euq zaqlanr pyeuf-eu nga laer aqcawq hawngae siqnya gharduq khoer-aq, aqduimaf Kalizaq-euq paerkhanq dm-anr nae, tsawrhaq heu-aq Kalizaq nga laer heulof-aer boftaq-eu maqngeur. Maqngeur nar aqduimaf lo, arlawq lo narhan paw maqngeur nar gardzer paw ngaqshaq arbar khoer daeqmyanq taq-eu baqdanae, lo teumawr-euq yawsanr-aq Kalizaq nga laer heulof-aer bi hawmawr laer aertaq-euq maqngeur. Maqngeur nar lafduv lafcav, maqngeur nar darkawq lafyaf arbar janr taq-euq suirlawr dan pyurlawr dan deuq dm-eu baqdanae, geufluf-eu baqdanae, teughaq Kalizaq nga laer bi hawmawr laer heulof-aer aertaq-euq maqngeur. Aerkhawf ni heugar Jarlif heu tsanr lafkhoer yawzaq 35 lafkhoer, nawmaf tiqghaq tirghaq gaq-eu jeq-anr nar, nawmaf ngaq-euq zaqlanr nga laer tsawrhaq dawqtawvluf siqnya taef-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnymr aryamq heu lafkhoer mirtsaq khoertav COVID 19 dov baqdanae, yawqgar yawqnavluf shaqluf zanqluf-eu mae. Iqnan Facebook lafkhoer, social media lafkhoer haw ngae tiqjawr, Cawq tiqghaq nav arlawq Kalizaq armaf mur lafkhoer tiqghaq nav Covid nar-eu baqdanae pyaeqyaq mazaq-aer tiqgar-iq maeqya irdov ni arlawq yawqha mawrdo yakaf lanr taq-eu baqdanae Kalizaq tiqpav nav deuq-aq, ghawqnyoer zeur zeur-aer shaqha naeq-ir mae. Tsir bifnaeq-ir, ghaq uv bifnaeq-ir, tserpyur bifnaeq-ir, ghawqpaf ghawqnyoer deuq shaqjir deuq zeur nae ha paeq-anr bae cawba naeq le-eu mae. Heu-aq muiqdui dui-eu jeq pyeuf-eu mae. Heu-aq tiqghaq tirghaq gaq-eu jeq aqbar tiqbar pyeuf-eu mae. Tiqghaq tirghaq gaq-eu jeq aqbar tiqbar pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aqduimaf heulof-aer yamr nga laer nar, heu-aq Miqyaer nae aqduimaf tsawrhaqzaq deuq-anr bimr-eu laer, aqyawf-euq zaqdeuq-anr bimr-eu laer arpyar daqtaq-euq tiqjeq pyeuf-eu mae. 1 Yorhaq sanqbof yawhuiq 4 yawzaq 16 lafkhoer haw ngae tiqjawr heulof-aer taq-euq, Miqyaer-aq ghoer-eu gaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq lafkhoer kharjawr-eu tsawrhaq-aq, Miqyaer-euq lafkhoer jawr-awr, Miqyaer khawf aqyawf-euq lafkhoer jawr-eu mae laer aertaq-euq mae. Miqyaer-aq ghoer-eu gaq-eu jeq pyeuf-eu mae laer Jarlif heu tsanr lafkhoer aertaq-euq mae. Miqyaer-aq ghoer-eu gaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqduimaf Kalizaq deuq, Miqyaer-euq zaqdeuq yawqghaq yawqnavluf ghoer-eu gaq-eu jeq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqduimaf mr-eu shar-eu jeq, ngaeq-eu tmr-eu jeq dawqtawvluf ghoer-eu gaq-eu lafkhoer nae yamr dovlaf-eu jeq pyeuf-eu mae. Garkawv heu-anr tafler-awr nae yawjeq majeq garkawv tiqkawv aernaeq mawf mir-a. Aqcawq mirkhanq-anr arlawq Africa mirkhanq-anr bae missionary geuf-eu tsawrhaq tiqghaq jawr-a jeq. Aqyawf jawrgar tsawrhaq ghawqmyani lavsav lar-a jeq. Aerkhawf ni aqyawf jawrgar clinic laer aer nga lawr, javghaq lavsav duq, aqyawf nae pantaq-euq javghaq lavsav duq khoer-anr meuq lafkhoer jir maqngeur-a, meuq gar jir-a. Meuq lafkhoer nar, lartaqbav deuq laer aer nga lawr, sanqpaq sanqma deuq nae pantaq-eu khoeryar deuq javghaq lavsav duq jav nga. Khoergar khawf ni lavsav nya mae, javghaq khawf ni aqyawf tiqkawv mae. Aerkhawf ni missionary heughaq jawrgar taef-aer oe oe-aer, arlawq lar lar-aer javghaq lavsav lar-a jeq, javghaq sarjaq lar-a jeq. Tiqnan keuvlar ngae-aq missionary heughaq aqyawfmaf narhaq jeq. Aqjeq mirnae nawmaf meuq lafkhoer jav-eu sanqpaq sanqma deuq nae pantaq-euq khoeryar heugar ir nae aqjeq mirnae maq lavsav ler le laer, aqjeq mirnae heugar taef lar-awr nae heugar lavsav lar le, aqjeq mirnae heugar javghaq sarjaq lar le laer heulof-aer narhaq jeq. Nar, missionary heughaq aernaeq-eu, Aq laer, heugar khawf javghaq tiqkawv mae. Aerkhawf ni lavsav naeqlaf-eu tsawrhaq khoer-aq, aqlaf khoer-aq, maq tiqkawv nya. Nawq-euq aqlaf heu-aq ghoer-eu gaq-eu jeq byan dzaeq nya laer heulof-aer aernaeq-a jeq. Aqyuif aqnyir deuq, aqduimaf khawf ni Kalizaq deuq pyeuf-eu lof-aer, Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu lof-aer, Miqyaer-aq ghoer-eu gaq-eu jeq pyeuf-eu mae laer aertaq-euq lof-aer, aqduimaf khawf ni Sanqpaq Miqyaer-euq aqkuir aqlaf ya pyeuf-eu mae. Aqduimaf ir ngae lar ngae mr ngae shar ngae ngaeq ngae tmr ngae yawqjeq yawqnavluf heu ghoer-eu gaq-eu jeq byan-eu lafkhoer yamr-eu jeq pyeuf-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq lafkhoer nae mrdov laf-eu jeq yabi pyeuf-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf Kalizaq deuq guiqlanq saflar paw ghaqkhav nga-a. Heughaq Kalizaq guiqlanq saflar paw huiqlar manrlar-euq tsawrhaq tiq ghaq nga laer aqgeu gar nae siqlar ta laer aernar, uqshoe baqdzar lif lafkhoer haw ngae tiqjawr heulof-aer mawrlar mae. Iqnan nawr Miqyaer-anr arnavni gaq ler, hawr-eu nawr nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq deuq-anr arnavni gaq ler laer heugar nae mawrlar mae. Nawr Miqyaer-anr gaq nar, nawr nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq deuq-anr gaq nar, nawr-aq ghaqkhav-eu Kalizaq nga. Nawr-aq guiqlanq saflar paw ghaqkhav-eu Kalizaq pyeuf-eu nga laer heulof-aer mawrlar-eu mae. Aerkhawf aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe ba ardanq bae ngae aer-euq lof-aer, aqduimaf tiq ghaq tirghaq yagaq mae laer aer-eu heu-aq, maqawq-a lawq, yawshaq mae. Kali gaq-eu lof-aer aqdui yagaq mae laer aer-eu tiqjeq ngaq-anr dzaeq par shaqdui dui-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqduimaf-euq lafkhoer Kali maqjawr nar, aqduimaf-euq lafkhoer Kali maqanr nar, Yeqsur Kali-euq ghoer-eu gaq jeq khoer maqanr nar, aqduimaf aqcawq-anr Yeqsur Kali nae gaq-eu lof-aer maqgaq nya. Teumirnae khoer-euq maeqhu aqduimaf Yeqsur Kali aqduimaf nuima lafkhoer anr nae aqyawf-euq ghoer-eu gaq-eu jeq khoer nae tiq ghaq tirghaq ghoer nya gaq nya mae laer, iqnan yawnymr nymr laer ghae-eu aryamq lafkhoer aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Kharya gaq-eu aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf khoertav Miqyaer jawrgar nae oe-euq laqkhaq caer nuisar of-eu jeq tiqbyan tiqlof zaluf-ur.